organizzato da Medici con l'Africa con il contributo della Sanità della Regione del Veneto e con le aziende ULSS del territorio. Vi aspettiamo a bordo per offrirvi controlli sanitari gratuiti.